Mauri ora ki a koutou katoa. Ko te kīwaha nei kainga toraukatia ka whakamahia i te wā ka wepua tētahi tangata e tētahi atu. He nui ngā tāngata pākiwaha ka kainga toraukatia, kia mau tonu mai ki te whakaari e whai ake nei. E oma, kei te ia ki te tākaro i te ringa nonoke. Ka taea e te uru atu? Kāohe, me ngoikore koe. E tika tā tama. Nā te mea e kōtiro koe, kāre koe, tino kā. Ea, pōhēhē kōrua i te mea kōtiro ia, ka hinga ia. Nāku te wā. Ko au katoa. Tērā pea. Koretake. Ko koe i toa. Ki a koe te wā inānei hine, kainga taraukati. Tumeke koe e hine, kainga taraukatia. I rongo koutou i ngā kōrero a ngā tama rā? Whakahīhī atu rāua ki a Hine mō tōna ngoikore, ā, ko ia anō i toa i te ringa nonoke. Mātaki mai anō kia mau pai ai te kīwaha. E oma, kei te ia ki te tākaro i te ringa nonoke. Ka taea e te uru atu? Kāohe, me ngoikore koe. E tika tā tama. Nā te mea e kōtiro koe, kāre koe, tino kā. Ea, pōhēhē kōrua i te mea kōtiro ia, ka hinga ia. Nāku te wā. Ko au katoa. Tērā pea. Koretake. Ko koe i toa. Ki a koe te wā inānei hine, kainga taraukati. Tumeke koe e hine, kainga taraukatia. E kī e kī he koretake te kōtiro. Kainga toraukatia tama mā, tere tonu ngā tama ki te whakahāwea i te kaha o te kōtiro, Engari tae atu ki te mura o te ahi, nā Hine i wikitōria. Nō reira, kia tūpato ki te whakamanamana i mua i te wero, kei kainga toraukatia hoki koe.